Koira rau te oranga o ngā iwi, nē? Koira te oranga o ngā tāngata, he tuna, he kōura, he wātakirihi, ngā mea, ngā, ngā mea katoa, ngā mea, he kāpō, he mea, he, ngā hua ika katoa i konei e tū ana. He toitoi. Nā, i konei katoa. E, e haere nei te awa, nā ka kite koe i tēnā, i tēnā mea i runga i te mea nāna. Koinā te whakatau, te whakatauākī, Tānga te tānganga tangata ni marae ka puta te te mahi. Ka makaina tēnā whakatauākī ki he kite te iwi. Ki te koe te tuna e haere nei nā koinei ko Hinemuri tērā. E haere nei, e tupu nei te kōrari, e tupu nei te kūmara, te aha, ngā hua mea katoa e tupu ana i konei. He ahakoa te rākau e tupu ana i taha o te mea, ka puta, Ka puta mai te paihana i te wai, ka hinga katoa, katoa, ka mate tangata i te kai. Ka haere kē, haere kē ō mātou mātua te kimi tuna i ngētehi awa kē. Ka haere ki Waihou ki reira te kimi tuna ai, kimi kai ai. Well, kāre hoki tino pai o Waihou. E rekāre i rite ki tēnei te, te nui o te kai i tēnei ao. Kei konei tonu ngā whare o ngā maina koura o mua i Karangahake. Nā ēnei maina i tiro raweke i te whenua o Hauraki, e whakararu nei i te wai o Ōhinemuri me ngā iwi e ora ana i tōna taha. 94 aku tau te ināianei, te koutou. Tamariki tonu ana au tērā wā. Kei te mōhio tonu au ngā, ngā tarutoru, ngā takahanga o tērā wā, ngā pōharatanga, ngā mea katoa. Kāre te iwi e mōhio ana. Pērā te kino o tō mātou nei nohonga mai. Peihana marika te awa nei me te cyanide me ētahi atu matū kino o ngā maina koura. E kore rawa te iwi o aua wā e āhei ki te kaukau, te hī, te inu, te aha rānei i te wai o Ōhinemuri. I haria mai te wai mō te papakāinga mai wāhi kē. E toru anō ngō mātou ngā paipa i homai mā mātou paipa wai, i homai mā mātou. Whakakīnga ake ēnā e toru, ka kīngo ake ēnā e hoki ki te kāinga, haria ngō wai hī, hī kai. Koirā, koirā tō mātou mahi. E whia ngā tau i muri iho, kātahi anō mātou ka whiwhi, ka hua tika ake mātou i te, i te, i te, te wai. Ēnā ko ngā, ngā paipa wai, ngā tap, He kōrero te, te mea he tap. Ngā tap e toru. Ki konei tētehi, mua o te awapū nei. Ka haere pea, ko he hāwhe maero ki tērā mea, ki tērā, ki tērā pito. Tētehi anō ngā mea, o ngā tap. Ēnei ko tētehi anō i konei, i runga, i runga ake nei. Koira, kei reira ngā, ngā, ngā mātou wai. Te tikanga hoki ko mate katoa ta matou awa i te miners. Noho ra koutou nga mahi o nga koura. Mahinga mai Waikino. Kua pai ana katoa te wai. Kua kore katoa he mea he nga hua kai katoa i roto i to matou wai na reira koira nga matou wai. Haere mai nga tangata e nohonoho ana i ko haere mai ki konei tiki wai mai na ka hoki. Ngete. Ko kore noho te iwi e mohe o te kaukau. Ko te wai hoki konei e, e penei ana me te ration nei, nei. E toru anō ngō ngā kēna wai i te rā. E kore e whiwhi atu koe tētehi atu anō i tētehi kēna wai. Nā reira, kāre ngā iwi, ngā, ngā iwi o konei e kaukau. He maha ngā iwi konei kāre e kaukau. Kia ua rā anō ka haere ki waho ngā whare ka kaukau i waho. Katoa, katoa. Ka hopi a rātou nā, ka kaukau i te ua. Te, kāre hoki rātou e, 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 e ahi te haere ki te, ki te awa. Pai ana rā hoki, tino kino te pai ana. Te pā mai ene ki tō tapeha, ka, ka tihore katoa tō tapeha. Kāre kai te unu, kāre kau he wātakirihi, ngā tuna, ngā kaia katoa a te Māori, katoa mate katoa i te, i te mind, i konei. Ērā, ka noho tonu, pērā tonu tā mātou noho ā, e whia ngā tau, e whia ngā tau, kātahi anō ka homai anō te kaunihera he paipu mō ngā kāinga, he wai mō ngā kāinga. Nāianei ko whiwhia kai anō tēnei awa kāre hoki tino tika, kei te mate tonu. Kāre i te puta, kāre i te puta wā te kiri. Kore, kore noa he wai, he aha. Mai i te, i te mahi i te patungatanga a te paihana. Koirā te, te mate, te mate o tēnei wāhi. Ko kore ngēnei kai konei, ko kore te toitoi, ko kore hoki te kōura. Oh, he tuna anō korekore nei. Ko kore te kāpa, ko kore te māireire, ko kore ngērā mea katoa. Koirā te oranga o te iwi konei mua. Konei tō rātou oranga ko te awa. E, te oranga i te wai hoki ki ērā mea katoa. Te matengatanga, o, mate, mate katoa te iwi, te kai.